Enut arta kejumhek aosopi abortion kekori ajok Dr. Enut Raikom saikhi arideng kachingnang. Bokajan Police Station ke parlo Bokajan CSC Mati Bokajan Civil Hospital along Enut arta kejumhek anim supia phan Enut Dr. Nitai Chandra de abang abortion kori det ajok Raikom saikhi arideng kachingnang. Berta kirip dunlong atengke ke damtang ni phaing koirai CR ni Bokajan Civil Hospital along Enut arta kejumhek anim supi oso chopathe det penajo oso kachivar ji aphan hospital along an aoso apo atum pen banglo aosopi apo abang online OPD amen kachithaba hot apo abang aosopi arta ningkan kriser ke pusi than pachubai dun detlo laso aphi Dr. NC de along chipaklang damsi ahok oso chupathe binong kalima kalangma patini damlo lapen Dr. kelang pen kithana tengki aosopi pregnancy mate oso chupathe chiklojon playback dolo pusi bertalong pon bonta kupi koson pen loni Dr. aphan alang litum chingki pahem sosi oso kachiti phitji aphan mathasi Dr. aphan chuningrilo lapen Dr. sitami alang litum kachuningri alam arjulo bonta isi ke manghumimi alama bangke Dr. NC de abang aoso aphan langdingta arta chini pen apon laso ke klem kle pu pudonsi Raikom saikhi aphan berta pidet nangji alar alangli aosopi arta avipin langpu chini det pen apheta lapuson abortion asai klem dun det pen ajok hamphang song atum labang solam arju longsi Bokajan Police Station along Dr. NC de aputhak FIR mate lamhoi pipen Raikom saikhi atum adima long humri dampen alam ahok kali kalang patinisi Dr. NC de aphan Bokajan Raikom saikhi atum arju kapatini ji aphan thana long an hang pondetlo News report Public TV Karbi Anglo. আপুনি অকলে আছিলে নে কেছটোত আৰু কোনোবা আছিল নাই আছিল কোন আছিল মহিলা কৰ্মচাৰী কোন আছিল আপুনি আগতে কৰিছিলে সিস্টাৰ আছে সিস্টাৰ কিজনী কোন হয় নামটো আপোনাক ফসাইছে নেকি আপোনাক সিস্টাৰখিনিয়ে ফসালে নেকি